Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд хуыйӕн фабрикӕйы директор. Уый фӕдыл се нӕраздзинад равдыстой кусджытӕ. Растдоны продукци балхӕнӕн уыдзӕн республикӕйы дӕрддзӕф районты дӕр. Куыстуаты къухдариуӕгад фӕнд кӕны йӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Знауыры районы Гъаристауы цӕрджытӕ сидынц ӕххуысмӕ. Бирӕгътӕ лӕбурынц хъӕумӕ. Нӕ республикӕйы иууыл егъаудӕр куыстуӕттӕй сӕ иу хуыйӕн фабрикӕйы кусджытӕн сӕ фылдӕр хай абон куыстмӕ нӕ рахызт. Уыдон разы не сты, компанийы къухдариуӕгад фабрикӕйы директор йӕ бынаты кӕй ссӕрибар кодта, уымӕй. Ацы фарсты тыххӕй кусджыты иу хай бахатыдысты республикӕйы президентмӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Абон райсомӕй хуыйӕн фабрикӕйы кусджытӕ куыстуат размӕ сарӕзтой забастовкӕ. Сӕ директор Коцты Хъазбеджы сын йӕ куысты бынатӕй кӕй ссӕрибар кодтой, уый нысанӕн. Коцты Хъазбег йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны барамынд уыд Санкт-Петербурджы БДК группы хистӕр Болды Таймуразы фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ кусджыты иу хай ацы хабаримӕ разы нӕу. Ас фабрикӕйы кусы более 600 адӕймагы. Мӕ уыцы 600 адӕймагы устраивать кӕны сӕ директор мӕн нӕ ерын сӕмӕ систой мах не мбарӕм. Нӕдӕр нӕ объяснять кӕнынч. Ма вообще тымбыл стам сӕмӕ иннӕ кӕстӕмӕ сывӕруй. Какие объяснения не нужны? Верните Исаевича нам и все. Алчидӕр у довольный на директорой. Мы просим, чтобы нам вернули директора. Все условия для своих рабочих он сделал. Все. Ацы хъуыддаджы фӕдыл фабрикӕйы кусджытӕ бахатыдысты президентмӕ Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрикимӕ, ӕрбацыд фабрикӕмӕ ӕмӕ фембӕлд кусджытимӕ. Фыццагдӕр ын саламтӕ дӕттын алкӕмӕн дӕр Баллоевӕй, Таймуразӕй, Хъазыбеги фыртӕй. Дыккаг зӕгъы афтӕ, куыд хистӕр афтӕ. Ӕртӕ хатт мын уыдис предупреждение Кочиевӕн. Ӕртӕ хатт мӕм фӕзырдтон, мӕ йын загътон, мӕнӕ конкретный минустӕджы сыдис уыдон, мӕ дам ын загътон, мӕ дам имӕ хатыр ракуырдта. Афтӕ дам никуы уыди. Дам ын загътон, ӕз бӕрӕм хатт ма дам газамича не. Дам дӕ дӕ бынатӕй сисдзынӕн. Нӕдӕр дам бакӕсдзӕн хӕстӕгдзинадмӕ, нӕдӕр дам бакӕсдзӕн, мӕнӕй дам кӕстӕр. Мӕ дам нисӕмӕ бакӕсдзӕн. Мӕ та йын рацыдис афтӕ, фӕстаг хатт уыдис, значит, куыд мын загъта афтӕ, мызд рӕстӕгыл куы нӕ бафыста, уый. Мӕ афтӕ ма ӕмӕ исчи исты рымысыдис. Уый тыххӕй мӕнӕ сӕ мидӕггагон приказ дӕр мын раппӕрстой. Открытое акционерное общество БТК-4. 11 октября 2017 года. Генеральным директором Кочиевым Казбеком Исаевичем в нарушении требований, нарушении требований Закона Республики Южная Осетия об акционерных обществах, принятие решения общим собранием акционеров. Было необоснованно принято решение об установлении и выплате себе за счет средств БТК-4 заработной платы в период 01.08.17 года по 31.08.17 года. Рассчитано исходя из необоснованного завышения размера должностного оклада и надбавки ЯХИ на сумму 125 347 рублей 83 копейки. Было требование передано председателю общего собрания акционеров дача объяснений по вышеуказанному нарушению. Однако Кочиев объяснения не представил. Составлен акт об отказе представления объяснений Кочиева. Устно поясняет, что считает принятое решение о повышении себе заработной платы правомерным. Акционерное общество так не решает. И он сказал, у меня в той системе БТК, группы, которая есть, четко выстроенная вертикаль, четко выстроена вертикаль. И никому, по его словам, Никому не дано право нарушать, искажать, менять ту вертикаль власти, которую я всю жизнь выстраивал. И мы, как люди, которым работу дает именно Балоев Таймураз Казбекович, в его решениях, я считаю, не должны сомневаться. Кокойты Анжела, Харибат Арнольд, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Уазӕлттӕ ӕрбалӕудимӕ микрорайон Хурзӕримӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ӕрдзон газ. Уый фӕрцы хуыздӕр кусын райдайдзӕн микрорайоны иумиаг хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Гӕззаты Еленӕ. Нырдыккаг къуыри уагъд цӕуынц микрорайон Хурзӕримӕ ӕрдзон газ бауадзыны куыстытӕ. Газы хаххы дӕрддзӕг у 1500 метры бӕрц. Ныры онг хъармгӕнӕн системӕ кусы ӕртагӕй. Уый аххосӕй микрорайоны хӕдзӕртты батареятӕ ӕмбӕлон температурӕ нӕ тӕвд кодтой ӕмӕ-иу ӕрвылбон дӕр ацы проблемӕйы фӕдыл цӕрджытӕ хъаст кодтой. Микрорайонмӕ газ бауадзыны фӕстӕ та куыст цӕудзӕн цӕрджыты иумиаг котельныйы системӕ газмӕ рахизын кӕныныл. Цӕрджыты проблемӕйыл куыст райдыдта президентимӕ фембӕлды фӕстӕ. Работы уже близятся к завершению. Труба уже полностью уложена. Остались работы по наладке шкафов, установке и наладке шкафов. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы директор Гӕбӕраты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, микрорайоны цӕрджытӕ афоныл райдыдтой бахардзгонд электроэнергийы тыххӕй фидын. После встречи президента с жителями микрорайона Солнечный по поводу, в том числе и по поводу оплаты за электроэнергию, значит, мы после этого приехали, значит, составили соответствующие договора на поэтапное погашение задолженности жителями. И с тех пор уже оплата за электроэнергию жителями уже началась и намного улучшилась, в общем-то. Кусджыты разлӕууӕг сӕйраг хӕс у, цӕмӕй цалынмӕ уазӕлттӕ не рбалӕууыдысты, уӕдмӕ куыстытӕ фӕуой. Уый тыххӕй сын лӕвӕрд ӕрцыд бӕрӕг рӕстӕг. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы микрорайон Хурзӕрины цӕрджыты фатерты уыдзӕн ӕрдзон газ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хурзӕрины микрорайонмӕ ӕрдзон газ уагъд ӕрцӕудзӕн уазӕлтты рӕстӕгмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд ӕрцӕудзысты 2-ӕм октябрьмӕ. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Фыдызгъӕлы комбинат Растдон хъавы йӕ продукци республикӕйы дӕрддзӕфдӕр районтӕм ласын. Йӕ продукци ныр балхӕнӕн уыдзӕн Къуайса, Ленингор ӕмӕ ӕндӕр рӕтты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Ныр Растдоны компанийы продукци балхӕнӕн уыдзӕн республикӕйы районты дуканиты иууылдӕр. Знауыр ӕмӕ Дзауы районтӕм ныр дыууӕ къуыри дӕргъы ласынц комбинаты уагъд продукци. Абон Къуайсамӕ та ацыд фыццаг машинӕ. Сабаты Ленингоры район цӕрджытӕн дӕр фадат уыдзӕн комбинаты къалбастӕ фенынӕн. Мы начали поставлять продукцию в районы нашей республики, нашего государства. Непосредственно мы начали уже поставлять Знаурский район и поселок Джава. И я что имею в виду? В плане того, что фермеры с этих районов нам поставляют свою продукцию, скот. И продукт из этой происхождения уже на их прилавках, в магазинах представлен. И они, грубо говоря, из этого своего же выращенного продукта могут попробовать деликатесы, колбасы и продукцию. Иу сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ бынӕттон фермертӕн фадат кӕй ис сӕ фыдызгъӕл комбинатӕн уӕй кӕнынӕн. Ахӕм уавӕр ис республикӕйы хисӕрмагонд фермертӕн, кӕцытӕ дарынц ставкъах фос. Фыдызгъӕлы комбинат ӕмгуыстад кӕны республикӕйы фермертимӕ. Любой категории, со всех, даже у кого вот есть, ну, у них, естественно, должна быть справка ветврача, что она наблюдалась, что она под контролем и все такое. У нас есть ветврач, у нас есть свой ветврач и государственный ветврач. И при каждом забое они присутствуют, они, если вдруг какое есть подозрение, вот был случай, мы его отправили в лабораторию, и пока нам в течение там нескольких дней не сказали, что да, оно пригодно, мы его как бы в карантине, оно у нас лежало. Поэтому это мы очень серьезно к этому подходим, очень серьезно. И люди тоже должны понимать, что, ну, без этих справок, ну, мы не можем принять. Это неправильно. И, в принципе, вначале, если были какие-то там сложности, вот, там, ну, люди тяжелые, но сейчас уже все поняли, проблем в этом нет. Ӕппӕт рауадзгӕ продукци дӕр дзуапп дӕтты нырыккон стандарттӕн. Знауыры поселочы центры дукани Андрей бынӕттон цӕрджытӕн фадат ис комбинаты рауадзгӕ продукци балхӕнынӕн. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ продукци цӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ, уымӕн ӕмӕ у гъӕдджын. Сиукъаты Эдуард зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕрвылбон дӕр балхӕны комбинаты продукци ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Продукцийы ассортимент та у хъӕздыг. Растдоны къухдариуӕгадмӕ ис стыр плӕнттӕ, ноджыдӕр хъуамӕ фӕфылдӕр кӕной сӕ продукцийы ассортимент ӕмӕ ма уӕрӕсейаг базармӕ дӕр рахизын. Ныр та уал сын бантыст сӕ фыццаг хӕс сыххӕст кӕнын. Читхъуты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». 2008 азы хӕсты рӕстӕджы сӕ хӕдзары агъуыстытӕ кӕмӕн бахъыгдард сты ӕмӕ ныронг дӕр ивд кӕмӕн не рцыдысты, уыдонӕн сӕ президенты ӕххуысӕй ивы политикон парти «Иугонд Ирыстон». Уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. Республикӕйы цӕрджытӕ, кӕцытӕ сӕ проблемӕты тыххӕй бахатыдысты президент ӕмӕ парти «Иугонд Ирыстонмӕ», ӕнӕхъусдард нӕ баззадысты. Куыст цӕуы агъуыстытӕ раивыныл. Президенты номыл цы куырдиӕттӕ бадӕттынц, уыдон сахуыр кӕнынц ӕмӕ уый фӕстӕ хаст ӕрцӕуы уынаффӕ, ӕвӕстиатӕй йӕ хъӕуы баивын ӕви уал ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. На данный момент 35 человек, которым мы поменяли кровли, около 40 заявлений еще, это уже, наверное, на следующий год предусматривается там или полная замена, или частичная, или выделить строительный материал. Йӕ агъуыст йӕхи тыхтӕй йӕ бон раивын кӕмӕн у, уыдонӕн та баххуыс кӕнынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Номхыгъды ма сты уыцы ӕмбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ иудадзыг нӕ цӕрынц республикӕйы. Уыдонӕн дӕр ивд цӕудзысты се мбӕрцытӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр. Ныридӕгӕн ивд кӕмӕн ӕрцыд, иу ахӕм бинонтӕм бацыд нӕ исӕн къорд. Дзабиты Геннадийы хӕдзар дӕр бахауд ацы номхыгъдмӕ. Хъуылымбегты Надежда у ацӕргӕ сылгоймаг, уый бирӕ азты дӕргъы хатыд, цӕмӕй йын йӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕной. Йӕ хӕдзары агъуыст ивд ӕрцыд Плиты Феняйӕн дӕр. Уый цӕры йе фсымӕры чызгимӕ, хӕдзар иуылдӕр у цалцӕгкӕнинаг. Ныр йӕ ныфс ис, ӕмӕ йын уым дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзысты. Ашы крышауӕн уыди йӕ сӕр иууылдӕр хуынчъытӕ. Ӕмӕ йӕ даже къленкъатӕй дӕр бамбӕрзтой, цӕмӕй ма тӕза мидӕгӕй, фӕлӕ йӕ ницы урӕдта. Мидӕгӕй ныккалди иууылдӕр. Йӕ сӕр дӕр ӕркалди, йӕ къултӕ дӕр ныккалдысты, мидӕгӕй иууылдӕр у кӕлдтытӕ. Мӕнӕн ӕвӕддӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ ерыны президентӕн. Дзабиты Геннадийы уынгыл хӕдзӕрттӕн сӕ фылдӕр хай сты ног ӕмбӕрзт, баззадис ма дзы иу хӕдзар, уый хицау дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ радмӕ. Уымӕй размӕ зӕгъын, нӕ кодтон, нӕ настаивад кодтон, уымӕн мӕгуыр адӕм, мӕнӕй фылдӕр мӕгуыр адӕм уыди, кӕсийӕн хӕдзӕрттӕ нӕ уыди, мӕ уыдон арӕзтой. Стӕй афтӕ инвестпрограммӕйы нӕй, стӕй афтӕ мӕ до сегодняшнего дня. И я вот сейчас, как говорится, вынужден обратиться. Аразджыты архайдӕй райгонд сты хӕдзӕртты хицӕуттӕ, зӕгъынц, куыстытӕ конд кӕй ӕрцыдысты гъӕдджынӕй. Цоциты Фатимӕ, Цоциты Марьяна, Куыдзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Табун». Знауыры районы Гъаристауы хъӕуы цӕрджыты тас ӕфтауы, хъӕддаг сырдтӕ кӕй сарӕх сты, уый. Бирӕгътӕ ӕрбацӕуынц суанг хъӕуы уынгтӕм дӕр. Сырдты ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Гъаристауы хъӕуы цӕрӕгӕн бирӕгътӕ хӕдзармӕ ввахс бахордтой ӕртӕ хойы. Ахӕм цаутӕ ма ӕрцыд районы ӕндӕр хъӕуты дӕр. Бирӕгътӕй тас у ӕрмӕст фосӕн нӕ, фӕлӕ ма цӕрджытӕн сӕхицӕн дӕр. Ме фсымӕр хъӕды расасидис мӕ ӕвсырон памятника тӕккӕ фарсмӕ байста. Шаг удгасадис йӕ фӕстаг шантӕн базгъорта кодта. Мӕ сывӕллӕтты донмӕ равзитонмӕ мын дон схӕссой, суадон ӕви уже тӕрсын. Мӕ сывӕллонмӕ дӕр бирӕ бахӕры. Сабынч, лӕбурынч, бӕргӕ сыл суан кӕнынч. Фӕлӕ сыл нал ӕххӕссынч. Афтӕ нӕ бирӕ сты, мӕ сыл нал ӕххӕссынч. Уг мын бахордтой, цӕмӕн хугист ахаста. Мӕ ерын цӕудзӕн, омӕ цӕ кӕнын ма ма сӕ ма ма уыдон дӕр. Мӕ хурагыстӕм хишоттар ницы боххуыс кӕнос ӕмӕ адонӕн исты кӕрон ссарӕм. Хъӕуы цӕрӕг Сиукъаты Славик нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ изӕрмилты рбалӕудимӕ бирӕгътӕ ӕмӕ Тъураты уасын афтӕ ӕввахсӕй фӕхъуысы, ӕмӕ адӕймаджы хъуын-барц слӕууы. Хъӕуы цӕрӕгӕн та цард фосдардыл баст у, ӕмӕ сын уыдон дӕр бирӕгътӕ цӕгъдынц. Ӕхсӕв бон Мохаммед мӕнӕ малварс разил-базил кӕнынц, мӕ куы кӕсай нынниуынц, куы кӕсай нынниуынц. Уалзӕгӕй мын мӕнӕ ерын иунг бахордтой ӕртӕ мӕ дыууӕ хугисты. Буквально та мӕнӕ ерын иу къуыри размӕ иу уӕныг мӕнӕ ӕртыккаг уӕртӕ комӕй хонӕм, уымӕй бон сихорафон аргӕвстой. Мӕнӕ хурӕг стӕм сӕ исты бортӕ райсой. Сиукъаты Валик нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ бирӕгътӕ азӕй-азмӕ кӕнынц фылдӕр. Цӕгъдгӕ дӕр сӕ бӕргӕ кӕнынц, къордгӕйттӕй дӕр фӕцӕуынц цуаны, сӕ уавӕртӕ сӕ куыд фӕамонынц, афтӕ, фӕлӕ сыл уӕддӕр нӕ тых кӕнынц. Бирӕ нӕ уавӕртӕ нӕй, мӕ сӕмӕй росой машина кусын кӕном, ӕхи хорзӕй ит кӕном. Кӕнын ӕххуыс кӕн уый хишоттар, ноджыдӕр вӕччегӕ фӕхуыздӕр кӕнджыстӕм нӕ куыстдӕрмӕ. Знауыры районы стӕм хӕдзар разындзӕн ахӕм, кӕцыйӕн бирӕгътӕ нӕ базиан кодтой. Ацы хъуыддаджы фӕдыл цы мадзӕлттӕ ист цӕудзысты, уый тыххӕй бахатыдыстӕм экологи, геокологи ӕмӕ ӕрдзпайда кӕныны сӕрдар Бестауты Баламӕ. Знауыр ez базунджен кӕсы районы хъаст кӕнынц. Заповедник мис профессиональный это охотник, мощно мис исца мигана официально зарегистрированный регистрация разрешение самис национальный чанурдам юду хатты мӕ рейте саражисты. Ацы проблемӕ канд Знауыры районы нӕй, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Бирӕгътӕ кӕд ӕрдзӕ пайда хӕссынц, уӕд сӕ бирӕтӕ ӕппӕрццагӕй ӕндавы нӕ алфӕмблайыл. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Табун. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы сырӕзтыл сыххӕст 60 азы. Сӕ юбилейы цытӕн кусджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Бӕрӕгбоны мадзалы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы, йӕ алыварс ӕрдз рӕсугъд куы вӕййы, уый. Фӕлӕ нӕ алыварс ӕхцондзинады исынӕй дарддӕр ма хъуамӕ кусӕм йӕ сыгъдӕгдзинадыл дӕр. Ацы хъуыддагыл рагӕй фӕстӕмӕ кусынц ӕвзонг натуралистты станцийы кусджытӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕ банысан кодта йӕ 60 азы юбилей. Мадзалмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ ахуырады министр Гасситы Натали дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта станцӕйы кусджытӕн ӕмӕ ахуырдзаутӕн. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр ӕвзонгӕй цыд ардӕм ӕмӕ райста бирӕ зонындзинӕдтӕ. Бӕрӕгбон стӕй рӕсугъд бӕрӕгбон, джӕбӕх бӕрӕгбон. 60 азы ардӕм сӕм сывӕллӕттӕ, 60 азы ам шофыргӕнджытӕ ис, уыдон семӕ кусынц, уарзон сын кӕнынц ӕрс, уарзон сын кӕнынц, уарзын сын кӕнынц сӕ сырдӕй нӕ ӕрзы, нӕ хъӕдты хӕрдон иронау сӕ хуыйнынц, кӕмӕнджы сӕ хасиат ис. Чины сӕ сӕмӕй сӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, калм куы уа, уӕд, кӕнӕ сырд куы уа, уӕд. Ӕмӕ хӕрзы уарзондзинад кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттыл хӕссы кӕрӕй-кӕрон. Президент кады грамотӕ схорзӕхджын кодта ӕвзонг натуралистты станцӕйы куыстуаты. За заслуги в воспитании и обучении подрастающего поколения и в связи с 60-летием образования станции юных натуралистов награждается почетной грамотой. Ахуырады министр Гасситы Натали дӕр раарфӕ кодта коллективӕн ӕмӕ кады грамотӕ схорзӕхджын кодта станцӕйы директор Мӕргъиты Ирбегы йӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Станция юных натуралистов воспитала огромное количество не просто любителей природы, а огромное количество настоящих людей. Потому что человек, который любит свою природу, который любит свою нацию, а в этом направлении здесь делается очень большая работа, то он достоин подражания и достоин уважения. Поэтому спасибо вам большое, всему коллективу, за то, что вы есть и за то, что вы так работаете. Позвольте от имени Министерства образования сегодня всему коллективу станции юных натуралистов вручить почетную грамоту Министерства образования за добросовестный и многолетний труд в деле воспитания и обучения подрастающего поколения. Ӕнӕхъусдард нӕ баззадысты ветерантӕ, педагогтӕ. Станцӕйы директор сӕ схорзӕхджын кодта грамотӕтӕй ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта, уӕззау рӕстӕджыты сӕ куыст кӕй нӕ ныууагътой, уый тыххӕй. Юбиляртӕн раарфӕ кӕнынмӕ ма сӕм ӕрбацыдысты ӕвзонг натуралистты ӕмгӕрттӕ. Уыдон хсӕн уыдысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны минӕвӕрттӕ сӕ директор Джиоты Арианнаимӕ. Уыдон дӕр раарфӕ кодтой юбиляртӕн ӕмӕ сын бакодтой лӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн ма галуаны ахуырдзаутӕ сӕххӕст кодтой симд. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд Цӕрыкъаты дыууӕ хо Фатимӕ ӕмӕ Альбинӕйы концерт. Сорганизаци кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Концертон программӕйы уыдысты зындгонд зарджытӕ, кӕцытӕ адӕмы зӕрдӕмӕ ссардтой уӕрӕх фӕндаг. Сыххӕст кодтой ног зарджыты дӕр, кӕцыты сценӕмӕкӕсӕг фехъуыста фыццаг хатт. Залы уыд бирӕ адӕм ӕмӕ концерт сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.